Ydych chi'n ceisio colli pwysau, ond ddim yn gwybod ble i ddechrau? Peidiwch â phoeni, does dim rhaid i chi redeg marathon na byw ar letys yn unig. Beth am fod yn realistig? Mae'r daith yn golygu dewisiadau syml, nid perffeithrwydd. Bydd yr awgrymiadau yma yn eich helpu i ddechrau mewn ffordd y gellir ei gyflawni a'i gynnal. Y pethau cyntaf yn gyntaf, nid ydym yn trio bod yn berffaith, rydym yn trio gwneud dechrau arni. Y tric yw dechrau gyda newidiadau rydych chi'n gwybod y gallwch chi gadw atynt. Ceisiwch leihau maint eich dognau. Does dim angen pwyso eich pes. Dim ond ei gadw'n gytbwys a pheidio cymryd ail ddogn am nawr. Bwytwch prydau rheolaidd. Efallai y bydd methu prydau bwyd yn ymddangos fel llwybr byr, ond fel arfer mae'n arwain at fwyta gormod o fyrbrydau nes ymlaen. Rydyn ni i gyd wedi bod yno. Yfwch ddŵr yn lle diodydd meddwl. Mae'n newid bach sy'n gwneud gwahaniaeth yn y pen draw, mae dŵr yn hydradu'n well nag unrhyw beth arall. Yn y bôn, dyma hoff ddiod eich corff. Ceisiwch dorri byrbrydau afiach. Dechreuwch trwy gyfnewid un am rhywbeth gwell, fel ffrwythau, cnau neu iogwrt. Newidiadau bach, buddigoliaethau mawr. Dyma dric bach slei, cadwch ddyddiadur bwyd. Nid mwyn meithrin eich eogrwydd eich hun, ond yn hytrach mwyn adnabod patrymau a darganfod ble i ddechrau gwneud newidiadau. Efallai y byddwch yn sylwi fod eich moment, mond un fisged arall, yn digwydd pan fyddwch yn teimlo'n ddiflas, neu wedi blino. Neu ar ôl methu brecwast eto. Digon o fwyd i feddwl. Efallai na fydd y rhain yn edrych fel newidiadau mawr, ond maen nhw'n cronni dros amser. Unwaith y byddant yn dod yn arferion, gallwch adeiladu arnynt. Nid y nod yw gollwng 5 stôn erbyn dydd Mawrth nesaf. Nid sprint yw bwyta'n iach, mae'n daith gerdded i'r cyfeiriad cywir. Cofiwch, mae hyd yn oed y mynydd talaf yn cael ei goncro un cam ar y tro.